Okay, me a le uaisei kede ngar er a chelsel a Blue Zone, COP28, ng ngar tia el obengked a Tony Soalablai. Tell us a little bit about your role. Ngera role er kau er a chelsel tia el COP28, and what are you expecting to gain from COP28? Ngak a mle er a COP28 el pavilion support er Belau, ng dirrek el mle el omtechei er Belau el ngeasek el ngeleked el Belau. Ngak a oureor er a Friends of the Palau National Marine Sanctuary, ng obis er a bul, el urerel a support er tia el Marine Sanctuary er a beluu er Belau. As we know, a Belau a kmal kekerei, me ng that naturally means el uasei ng kmal kekerei a impact er kid el mo er a eanged me a beluu me a daob, and ng kmal klou a mekngit el impact el mei er kid. Le ng urerel tia el beluulechad el rokir el mengetmokl e mengeriomel aika el rokui el resources er kid. Me ng kired el kora osichii sel voice er kid el uasei we're here, aika kid a ureor el soam el mekedmokl, aika kid a rechad me a charm me a dellomel el ngar er a belumam el at the end of the day, kemam a mo bear sel kot el klou el impact er a climate change. Me ngak a mle er a COP28 el mei el mesuub, ng di dirrek el mei el olisechakl. Me tirke el rokui el chad el me soiseb er tia el Palau Pavilion a ua el Belau, suub el uasei ng ngar er ngii a Belau, ng ua ngera a klungel Belau, te ua ta er a chad el kiei er Belau. E ngera sebeched el kudmeklii er tia el COP me sel lemei a rechad el mei er Belau e te mengull e mengeriomel e mengedmokl e mengeluolu aike el rokui el ngii a kuk uasei natural resources. El mo uchul me aike el telecherol el mera el mei el ngar er a ngar er a medad el taem a kldmokl el dirrek. And I understand that you are also associated with Friends of the Marine Sanctuary. You have your own sort of interests in COP28. What sort of partnership are you looking to find here at COP28? So, Friends of the Palau National Marine Sanctuary a ua tilobed er sel initiative er ngii el Palau Pledge. E a Palau Pledge a ngar er ngii a Palau Pledge Dive Camp. So, ng kmal betok a youth programs that we're trying to have every year. And because aki non-government organization, we're always looking for funding. So I'm trying to build those partnerships, have those connections, el mo er aika el bek el bedengel a organizations me a chad el ngar er tia el COP28, el tir a sebechir el mo olengeseu el mengetmokl aika kid el project er kemam. Ng kmal meklou a ultutelel aika el dive camp a di mo er a rengelekel Belau. Mo er ngii di el ngalek er Belau el sorir el mesuub el dive, le tiang a mo open a interest er tir er a marine biology, ocean conservation, te mo tour guide, te mo preservers, te mo mengetmokl aike el rokui el ngii a under sel umbrella er a environmental protection and ocean conservation er a beluu er Belau. All right. And lastly, you're in Dubai for the first time. How has your experience been in Dubai? Me ng mera el klou el beluu a Dubai, mera el klebokel el beluu a Dubai, ng di mera el diak el bo el ua Belau. Yeah. All right. Thank you so much, Tony.